Diyos maghay na hapon po sa indo mga tugang. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off ilagtabi sa silent mode ang sa indo mga cellphone. Di kayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibikan oratio imperata. Pamibi para sa katoninongan sa kinaban, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dahil ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal, dahil pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namamaot sa biolensya, bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw ni seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na an sa inda mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang laykan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugo na sin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaanin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang sa to magpuon ng gad asin dayopot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ngunyan iyo ang ika-11 Domingo kan ordinaryong panahon, banwaan nin Diyos, tindugpuan gabos as sinawitonan awit sa pagpuon. Good afternoon. Sagaran ka nama kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Nasa espiritu. ika-11 Domingo na po kita sa ordinaryong panahon. Padagosan sa tuyang kagurangnan na minaimbitar sa lambang saro sa tuya na maging trabahador sa iyang ubasan, sa iyang kahadean. Kadaklan kan mga tao ngunyan, harayo sa mahal na Diyos, garing mga karnero na mayo nin pastor. Ngunyan midbidunta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad tayo nilintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Mag-omaw kita sa Diyos, sarabay kitang mag-awit.
Sumilbi kita. Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying daguga, an samong pakimaherak, asin hulit akon mayo ka, an kaluyahanin tawo mayong mahahaman. Tanganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot, asin sa gibo. Huli, kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay asin nagahade kasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos, takapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, iniimbitaran kan kagurangnan ang mga tao sa sarang tipan. Inaapod sindang banal na nasyon, pinapagiramdom kita na kita pinili. Bako sana na kita bendisyonan, kundi sinusugo para man sa misyon. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Naghali sa Peridim ang mga Israelita as nakaabot sinda sa kalantadan nin Sinai. Sa enot na aldaw, kanikatulong bulan pagkahali ninda sa Ehipto, nagkampo sinda sa pamitisan kang bukid. Nagtukad si Moises sa bukid tanganing tuparon ang Dios. Inapod siya nin kagurangnan hali sa bukid asin tinaraman. Sabihan mo ang mga kapagarakian ni Jacob, ang banwaan nin Israel. Nahiling nindo kung ano ang kinibo ko sa mga Ehipsyo, asin kung paano ko kamo dinara sa sakuya siring sa pagdarakan agila sa iyang siwo sa ibabaw kan sa iyang pakpak. Kaya ngunyan, kung susunodon nindo ako asin kung uutubon nindo ang sakong tipan, pipilion ko kamo bilang sa diri ko sa gabos na banwaan. Hulita rugaring ko ang bilog na kinaban. Kamo magiging kahadean nin mga padi asin sarong banal na nasyon para sa sako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripunpon. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripunpon. Maugmang mag-awit sa kagurangnan. Bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan, sa kaugmahan. Maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripunpon. Midbito na ang kagurangnan, iyo ang Diyos. Siya sa to ang naggibo. Sa diri niya kita, ang banwaan niyang kawan sa iyang pagsabsaban. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripunpon. Ta maray ang kagurangnan, sagkod pa man ang sa iyang pagkamarahayon, asin sa sunod-sunog na pagkarakian kan sa iyang kaimbudan. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripunpon. Si San Pablo nagpapahayag kan kadakulaan kan pagkamuot kan mahal na Diyos, na ipinahiling kan si Kristo nagadan para sa to sa ibong kan sa to yung pagiging makasalan. Huli sa iya, nakipag-ulian kita sa mahal na Diyos asin tinawan kita nin paglaom asin kusog buot huli kan grasya. Anikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasalan. Sa panahon na itinalaan nin Diyos, masakit ang magpagadan para sa sarong matanos na tao, alagad pwedeng may mga has na magdusay nin mabuhay para sa tawong marahay. Alagad ipinailing nin Diyos ang sa iyang dakulang pagkamuot sa to, kan si Jesus nagadan para sa to, kan kita mga parakasala pa. Ngunyan na pinangangin, matanos kita sa Diyos, huli sa iyang dugo, urog pa niya kitang ililigtas sa kaanggotan nin Diyos. Dati mga kaiwal kita nin Diyos, alagad ko niya naging katuod na niya kita dahil kan pagkagadan kan sa iyang aki.
Kaya ngunyan urog na kitang ligtas huli sa tabuhay. Si Kristo, bako sa naiyan, nag-uugma kita sa Diyos. Huli sa kagurangnan tang si Yesu Kristo, na dahil sa iya, kita naging katuod din Diyos. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kaguranan, mapas sa Indo. Asin sa imo Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. pangurayan sa imo kagurangnan. Kan mahiling niya ang kadakol na tao, naherak siya sa inda, hulitan lalalagalag sinda, asin mga makamhiherak, garo mga karnero, na mayong pastor. Kaya sinabihan niya ang mga disipulos, dakol an aanihon, dikit an paraani. Makimahera kamo sa kagsalilikan anihon, na magpadara siya nin dakol na paraani. Inapod ni Jesus sa iyang 12 disipulo, dangan tinawan sindanin kapangyarihan na magpaluwas din mga maraot na espiritu. Saka magpaumay nin gabos na helang asin kamatean. Ini ang ngaran kan 12 apostol, enot, si Simon na inaapod Pedro, asin ang tugang niyang si Andres, si Santiago, asin si Juan, na mga aki ni Zebedeo, si Felipe, saka si Simon na Cananeo, asin si Judas Iscariote na nagpasaluhib kay Jesus. Sinugo ni Jesus ang 12 ini, asin tinugon, day kamo, magduman sa teritoryo kan mga pagano o sa arin man na banwaan kan Samaria, kundi hanapon nindo ang mga nalalagalag na Israelita. Ihulit nindo sa inda na haranina ang kahadean nin langit. Bulungon nindo ang mga nagehelang, buhayon, liwat ang mga gadan, linigan ang mga dauton, asin paluwason ang mga demonyo. Nag-ako kamo na mayo nin bayad, kaya magtauman kamo na mayo nin bayad. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kakurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pakigreet kan sa tuya katain na good afternoon. Dahil magturog ta halipot man sa naan sermon ni Father. Kang nahiling ni Jesus ang katawuhan, sabi digdi sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, nahiro sa pagkaherak an sa iyang puso. Tasinda, apisar kan makaherak-herak ang kamugtakan, nalilibungan. They were troubled. At the same time, abandoned. Tagaribagas sa mga tao, kay itong panahon, mga karnero na mayo nin, pastor. Siguro kung mahiling man kita ngunyan kan kagurangnan, lalong-lalo na sa mga nangyayari sa satuyang palibot, lalong-lalo na sa mga nangyayari sa Senado, parehas ba nang mamamati kan sa tuyang kagurangnan sa to? Gari ka mo, mga karnero na mayong pastor, na hanggang ngunyan, dahil pa naaaraman kung sisay ang tunay na Senate President. Nag-iiriwal pa kan posisyon. Siguro, may hirak man sa to, ang sa tuyang kagurangan. Pero magayunon mga tugang ining assurance, dahil ano man pala nakamugtakan in tawo, yaon, nahihiling iyan kan sa tuyang kagurangan. Ano man na namamatean ta, namamatean man iyan kan sa tuyang kagurangan. Amen? Yan. Tururog na tulos, minapuon pa sana ako. Tulong importante, asin halipot lang na punto po.
Ang gusto kong mahiling tadigdi. Enot, dapat kitang maging muklat, siring na nahiling inikan sa tong kagurangnan, na dakulon po ang aanihon. Anong ibig sabihin po kaini? Na dakulon ang aanihon, kadakol mo niya na tawo sa kinaban, naghahanap nin meaning sa saindang buhay. Apisar kang meaning, naghahanap nin katuninongan, asin naghahanap nin paglaom. Pero kadaklan kan mga tawo mo niyan, harayo sa mahal na Diyos. Taang kadaklan, busy na maghanap nin kwarta, maging successful sa buhay. They are busy pursuing pleasure. Araw mo niyan, Domingo, hainan kadaklan kan mga tao, yaon sa mall. Hainan kadaklan kan mga kalalakihan, yaon sa bulangan. I-check mo po pag Domingo, sa parking pa sa namahiling mo, kung kurano kadakol ang tao na yaon mo niyan sa mga malls, kumpara sa mga simbahan. Bako po. Pag nag-agi ka dyan sa Malabog, yan, dakulon po ang nakapark na auto. Pag huna mo kung anong okasyon, igwa pala nin eskwela, maski Domingo. Yan. That's the truth. Kadaklan sa tuya, we look for pleasure, we look for wealth, and meaning sa buhay, or social media approval, mas dakol ang likes, mas dakol ang share, mas nauugma kita sa satuyang mga post. Di po ba? Sa kadaklan na lugar, only a small percentage, sabi kaiyan sa survey, only 15% of Catholics go to church on Sundays. O kita, ang 15% kaini. Harayo na marhay sa mahal na Diyos. Asin ini, nagsasabi sinda na mga Katoliko sinda. May mga katok, asin liko-liko ang buhay. So kaya ngunyan, sinasabi sa tuya, totoo man ang dakulon pa ang kaipuhan niya tong gibuhon, asin anihon sa ubasan kan sa tuyang kagurangnan, kadakol pa kan mga pamilya, nag-struggle sa buhay, mga jóvenes na nalilibungan sa buhay, mga mag-agong, nagribaga, nagpapataw-pataw na an sa indang pag-ibahan, and komunidad na nababanga kan politika, nababanga kan korupsyon, asin kadaklan pansadiring interes ang iniisip. In other words, many are hungry not only for food. Dahil man sigurong nagugutom digdi mga healthy hon baga kita. Diba? Bako man ang nagugutuman in tao pagkaon, ang nagugutuman kan tao, katotoohan, pagkamuot, asin nagugutom sinda sa mahal na Diyos. So siya paghiling ko po, bako man na nagpundo na ang Diyos sa pag-apod sa tuya, kundi ang tao, dahil na nagdadangog sa pangapudan nin mahal na Diyos. Ikadua, dapat magkaigwa kita kan kapakumbabaan na ako unta po, dakulang ang trabahador, dakulon, anaanihon, pero yaon ang pagkukulang nin mga tao na willing enough magtrabaho sa ubasan kan sa tuyang kagurangnan. Asin mismong an sa tong kagurangnan, tig-acknowledge ang siring po, realidad. And that is a painful reality. There are not enough workers in His kingdom. Dikito na sana ang nagsisimbag sa iyang pangapudan. There is a shortage not only of priests and religious, but also of committed lay people, catechists, youth leaders, parish volunteers, and parents who are willing to teach the faith at home. Kulang na ang siring ng mga tao. Halimbawa, kita digdi sa tuyang duwang seminaryo sa Tabaco,
tapos dyan po sa daraga. Piranasan na po ang naglalaog, tanganing gusto maging padi. Kami ka ito, ang samuyang komunidad sa seminaryo, sa high school, more than 100 plus. Ngunyan day na nga ni mga 20, from first year to fourth year. O, ngata daw. O, magayon bagayan paghurup-hurupan ta. Kulang na ang trabahador sa satuyang kahadian. Sa party ta, kulang na ang nagbo-volunteer sa simbahan. O, igwa man nga ning nagbo-volunteer, sige man ang absent. Yeah. Diba? Kulang na ang mga tao na willing enough to make sacrifices for the Lord, to work for His kingdom. Mahapot kita ngata, ta nagkukulang ang bukasyon. Bako man dahil ta nagpundo na ang mahal na Diyos sa pag-imbitar asin pag-apod sa to. But the noise of the world is louder than His voice. Mas makusog na ang boses kang tinaban kaysa boses kan sa tuyang kagurangnan. So, rumduman ta mga tugang, na ang misyon, na darahon ang Diyos sa tao, asin ang tao darahon sa Diyos, bako sana po iyan misyon kan sa tuyang mga kapadean, kundi misyon kan lambang saro sa tuya na binunyagan na Kristiyano. Inaapod kita gabos na maging mga disipulos asin misyonero kan sa tuyang kagurangnan. Taan simbahan, bako po inisinihan, na so iba, iyo ang artista, so iba naghihiling sana. Ang simbahan po, tigsasabi sa tuya, saro ining komunidad na kung sa'y ng lambang saro, may dapat na trabaho asin parteng gibuhon sa misyon kan simbahan. So, namumutan kong mga tugang, ini ang panduang realidad, asin ini ang panduang challenge, asin leksyon kainig sa tuyang ebanghelyo. Ultimo, dahil tadakol anaanihon, dikit an paraani, kadaklan tururong, o dapat kitang mga radji, hagadon sa kagsadiri kan ubasan, na magpadara nin mga trabahador. Yan mismo ang sinabi niya sa iyang mga disipulos. Bago ka mo magluwas sa misyon, magpangadji. Yan. Kaipuhan an pangadji. Ngata, taano man na bukasyon, saruining regalo, hali sa mahal na Diyos. Ang Diyos, ang minaapod, ang Diyos, ang minainspirar, ang minasustiner, asin siya man ang nagtataonin reward sa iyang mga trabahador. A praying family is the first seminary. A praying parish becomes fertile ground for vocations. A praying community produces generous servants of God. Kaya kung gusto ta po din mas dakol na padi, mas dakol na religyoso, misyonero, as in mga committed na mga trabahador sa satuyang komunidad, we must first become people of prayer. Mga tawong nagpapamipi. We cannot complain about the shortage of workers if we never pray for them. So namumutan kong mga tugang, ngunyan po, ining sa tuyang ebanghelyo minaimbitar sa lambang saro sa tuya, na mahiling taman, ang nahihiling kan sa to kagurangnan. Mamatean taman, ang namamatean ngunyan, kan sa tuyang kagurangnan. Na an aanihon kadakol, dikit an paraani, ang solusyon, mapuon sa satuyang pagpangadji. Let us acknowledge that we really need to respond to His call. Kaya magayon na hapoton tan sa tuyang sadiri. O basahon ta daw po ang hapot na iyan. Am I part of the crowd? Or am I one of the laborers? Lugod pa man, sarabay kitang mga G, may the Lord open our eyes to the needs around us, open our hearts to His call, and open our lips to pray for more workers in His vineyard. Tarumdumon ta,
An kagsadiri kan anihon, iyo an mahal na Diyos. An mahal na Diyos man, siya an maapod kan mga trabahador. An parte niya to, iyo na simbagon, an sa iyang pangapudan. Amen? Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tindog tabi, nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Heso Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kan pahunahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin nilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halos sa mga gadan, huminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakama. Halay duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na katoliko, sa pagpapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. bilang banal na banwaan kan Diyos na inapod sa manlain-lain na paagi tanganing magpalakop kan marahay na bareta kan sa iyang kahadean darahuntaan sa to mga pangangaipo sa Ama na padagos na nagbabantay sa to sabihon ta kagurang naninanyugaan sa mong pamipi. Kagurang nanhinanyugaan. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, maimbod na maghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban, ipamibi niya ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing magtalubo kita sa karahayan asin pagkamatinao sa pag-anduyog sa kapwa, sa ngaran kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing ang mga parao mabendisyonan nin maghay na panahon asin maging dagyaan ani, ipamibi niya ta sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang makamate ninranga asin magkusog, hulikan pagmangno nin nag-aataman sa sainda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan magpahingalo sagkod paman sa katuninongan kan kahadean ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no na ama, dakol anaanihon alagad dikit an paraani sa imong pagmakulog. Himatea, asin tabangi kaming makisumaro sa kaugmahan sa pagpalakop kan sa imong mensahe. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Liturgia kanyo Karistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kun kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Diyos, namimibi kami na huli kan kakanon kan mga atang, asin huli kan sakramento ngunyan pinapakusog, asin binabago mo ang kamugtakan in tawo. Magtugot ka, nadai magkulang ang tabang kan mga ini sa samong hawak asin kalag. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen.
Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinaraan niya ang sa mong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasirig sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na anggeles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan himnonin kaumawan, dahil tapos na nagsasabi. Kagurangnan, di ka nang gadan banal, burabod din ka boss na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Dagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siringman, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago, asin danay natipan na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamareta niya mo ang pagkabuhay mo iwat ipinapahaya sa kod na ikahagatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman, girumdumasa sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan,
Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, ken buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Hesu Kristo, huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Ngunyan mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurang na. Agawa kami sa gabos na maraot, na mibibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinabalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamamoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon ni sa mo pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kan kaugmaan kan ebanghelyo. Hinaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod pa man. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Heso Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, Pamibi mo kami. San Judas Tadeo, Tindog po ang Mamipi lubos. kita. Kagurangnan siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod sa imo, magbunga man ini nin pagkasararo sa imong simbahan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa satuyang mga tugang na naapektaran kan linog sa sarangani. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 48,608 pesos asin 35 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 4,515 pesos asin 75 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,623 pesos asin 75 centavos. Para po ini sa proseminaryo asin tinagba. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga minasunod na anonymous, 2,000 pesos, 1,000 pesos, duwang tig 500 pesos, 400 pesos, 200 pesos, donation through GCash, 6,432 pesos, FHC family, 1,000 pesos, Miguel family, 1,000 pesos, Candaza family, 800 pesos, Riza Dehito, 500 pesos. Diyos mabalas po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indogabos, lalong-lalo na sa satuyang mga kaakian na iyon sa tuyang choir ngunyan, kasabayan sa indang mga magurang, at sa tuyang live streamer, lectors, commentator, lay ministers, at sa tuyang mga sakristan, asin mass collectors. Thank you po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendicionan, dugod kita gabos, ken Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin al Espiritu Santo. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Inantabayan, sinusuko ng kagurangan, sararong ina sa sanong pagpaplay, alinterong albay gamos ina, agrok na. Sa bagong dayan, nagihan, simbahan na sinudan, ay niyang ina, mababayaan. Tiniyayahan, inantabayan,
Sinusugo kan kagurangan, sararok kita sa satong pagpagay, alintero kalmay kapos kita, maglupya. Kalmay kapos kita. Salamat po.